Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini no bo khe uchih Isor ni kautma sa thalaima are khaphang uaingsouhmo le, rapture bai Jesus second coming, Jisu Khristo dophi ni ya bung phaimo, tma le juda ongmo tong. Bo ni kautma tui se tini no bo khe Isor ni kautma sa thalaima chung ha. Nai di, skang the ro chung sima le tma sing khe, rapture le ongphuh nai. Chung si ou rapture le Jisu Khristo dophi ni ya phaimo ni skang no ong nai. Akhe chini thing question souhphai ou, ongphuh wo rapture ong nai khe. Abo le tma sing khe, bosi snima le Antichrist ni jora, the great tribulation period pho no hing ou, tong kektomo bosi se. Abo bosi ni skang wo de ong nai, akhe abo bosi ni yakgu wo de rapture ba ong nai. Bo ni kautma no tui ye Christian rao bsing yo chung nai khe nuh ou, dal tham khe khathoinaima tong ou. Abo tribulation period ni skang wo de ong nai, yakgu de ong nai hingmo mthaima wo tui ye, khathoinai rao bsing yo mungtham khe ye khathoinai rao. Keha le tma sing khe pre-tribulation rapture hing ou. Abo le tma sing khe, abo great tribulation period ni skang wo se ong nai hing ye khathoinai rao se. Tre ka khe chung nuh ou, mid-tribulation rapture hing ou. Abo khe, abo tong kekto bosi, bosi snima tong kekto ni kchar wo se rapture ong nai hing ye khathoinai rao hing ou. Tre ka khebu post-tribulation rapture hing ye khathoinai rao hing ou. Abo le tma sing khe, bo great tribulation period ni yakgu wo se rapture ong nai hing ye khathoinai rao. Bodei khe dal tham khe Christian rao bsing yo khathoinaima tong. Bo no tui ye survey khe nai mi, Christian rao bsing yo survey khe nai mi, spo spo le bsa jora wo abo post-tribulation rapture no khathoi, spo spo le mid-tribulation rapture no khathoi. Bodei khe ma rao no chang ye naimo mthaima wo nuhkhouh mi, 36% khebu pre-tribulation rapture no khathoinai rao tong ou. Akhe 4% khebu mid-tribulation rapture no khathoi ou. Akhe 18% khebu post-tribulation rapture no khathoinai rao tong ou. Akhe 4% khebu buktui no khathoi nai si ya. Akhe chung si ya ma, Christian rao bsing pho 25% le rapture ong nai se khathoi ma rao tong ou. Chung bari uanama se. Christian rao bsing se bo rapture ni kautma no khathoi ya. 25% le rapture ong nai hing ye khathoi ya. Yar mi chung sima nai di, bodei khe je khathoinai rao bsing yo juda juda khe khathoinai ma rao. Bo se aini saohkuthai no sam thanng sing khe, ang le buktui no khathoi ya sing khe, ang le pre-tribulation rapture no se khathoi. Bo bosi snima, Antichrist hatuimo bosi snima ni skang wo se rapture ong nai hing ye le khathoi. Tma mi sing khe chung Bible pore khe chung nuh ou, Paul le Tito no soimo chithi yo chung srai khe nuh ou, chung Jisu Khristo no naisao ye ma tongmo le, chini asama bthai kaham sei, ani so, blessed hope hing so. Chung Jisu Khristo no chung naisao ye ma tongmo le, chini asama bthai se. Nai di ro chung si ya ma, chung church rao, chung le second coming no chung le naisao tong ya. Himba chung le rapture no naisao tong se. Rapture se skang ong nai. Khathoinai rao no muphil ksa ye tinamo jora se skang ong nai. Yar mi chung si ya ma, chung le Jisu Khristo ni second coming no chung naisao tong ya. Himba chung le rapture no naisao ma tong se. Yar bo rapture no chung naisao ma tongmo le, chini asama bthai kaham se. Blessed hope se. Joto suh abo bosi snima, Antichrist hatuimo ni bosi snima, tong kekto bosi ni chung no le tuikhouh nai se. Chung no le drao nai se. Yar mi sa le bo pre-tribulation rapture no se khathoi ou. Bo bosi snima hamyama ni skang se rapture no hing ye le khathoi. Phai di khe tole chung salaigra na, rapture bai second coming tma le juda ongmo tong. Keha ma le tma sing khe, nai di, rapture ong thanng phuh le Jisu Khristo sihkhao dei khe se phai nai se. Chung bai kautang khe chung pore na. Khrusplamo bsong 16 ni tang 15. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainaiha, je brouh bsaoh ri kroi khe lachi nuh yamo dei, sasaoh ni ri rao no thu ye zai ongsao tongnai le pal kaham se ong kha. Nai di ro chung kma mai, Jisu Khristo le sihkhao dei se phainai hingmo ni kautma chung. Yar mi ro chung sima, tma mi Jisu Khristo le sihkhao dei khe phainai. Bo rapture ni somoing le Jisu Khristo sihkhao dei khe se phainai. Abo mthaima le tma sing nai di, brouh rao khathoi ya ongmo ni jora ong nai se. Brouh rao, Jisu Christian rao bsing pho se ongsoi thanngmo ni jora ong nai se. Phola wo thupai thanngmo ni jora se ong nai se. Arphuh se Jisu Khristo phainai, abo ni kautma se. Tma mi sing khe chung are khe uaingsouh na, sihkhao le manoi khau ni khe mphuh wo phai sing khe, bagra thupai phuh se phai ou. Bini si ya ma khe se, thupai phuh se sihkhao le khau ni phai ou. Abo dei khe se Jisu Khristo phai phuh pho, khathoinai rao se phola thupai thanngmo ni jora ong nai se. Thupai thanngnai se, tma mi Jisu Khristo le phainai, phainai samo kau phai ya. Teibo chung nuh ha ne, 25% se Christian rao se rapture ong nai khathoi ya. Bodei khe tre se gbauruh gbauruh khe ong se khathoi ya mo. Abo dei khe phola wo thupai thanng phuh se Jisu Khristo le phai nai. Abo dei ma no siruh ya ong nai bo panda se. Abo dei khe phola wo thu tongnai rao panda le sihkhao dei no ha Jisu Khristo phaimo le. Himba je brouh zai khe ong tongnai rao panda le Jisu Khristo le sihkhao dei khe phaimo ong nai ya. Himba je brouh phola wo thu tongnai rao panda le Jisu Khristo le sihkhao dei khe no phai nai. Akhe chung nuh ou Jisu Khristo dophinima bung phai phuh le, tma ong nai sing khe, sihkhao dei ya phuh le. Himba bung phaikhlaimo no joto brouh nuh nai se. Chumui yo bung kuarai kphuh yo ka ye bung phaikhlaimo no, joto ha ni brouh, ha ni dopha joto jati juda juda rao pho nuh nai se. Chung bai le kau tang khe chung pore na. Khrusmamo song somani tang sni. Nai di, bung le chumui bai se phaikhlai nai ha, akhe joto brouh se bung no nuh nai. Bung no chausihnai rao pho joto se nuh nai, akhe jati boi jati boi se bung tma khe phai nu hing ye uana saohpai nai, abo dei no ongsi thou. Amen. Adi ro chung kma mai. Joto brouh se Jisu Khristo phaimo no nuh nai, are hing nuh nai no. Bung kuarai kphuih yo ka ye, akhe joto suh khathoinai rao no bung thum ye tuibi nai se. Abo dei ma no joto ha ni brouh se nuh nai se. Bo se rapture bai bung second coming phaimo juda mo le. Abo khe kmai sing khe, rapture ong phuh ni somoi le, joto suh thoi thanngnai rao, smai kta wo khathoi ye thoi thanngnai rao no thangsaohmo ni jora chung nai. Bo se skang thangsa nai. Chung bai kau tang khe chung pore na. Dophaima Thessalonika bsong sungbroi ni tang 16. Tma hing khe, Chubagra bung bsaoh se chuha ni khorang ktor khe dage khlaimo bai, angel houhgra ni khorang bai, akhe Isor ni behbul sari bai phaikhlai nai sei. Arphuh wo Khristo no khathoi ye thoinai rao se skang bahcha nai. Adi ro chung kma mai, rapture ni kautma se. Bung behbul khorang bai khe bung chumui jora bung phaikhlai nai se. Ro chung mai ou, arphuh wo Khristo no khathoi ye thoinai rao se skang bahcha nai. Are mi chung sima le kma, rapture phuh somoi le, Jisu Khristo no khathoinai rao, abrao se skang bahcha nai. Hakhor ni brao bsaoh ba bsaoh mang mang khe glorify bo dei khe brao bahcha nai se. Tarpor khe thang tongnai khe muphri ksa bai khe brao ni bsaoh slái nai. Bo se Jisu Khristo bung dophinima phai phuh le chung nuh ou, smai kchamo khathoinai rao arphuh khe brao ni resurrection nai, brao thangsamo ni jora ong nai se. Chung bai le kau tang pore na. Hosea bsong sungdouhmo ni tang noima. Salnoi tong khe bung chung no mthang saphi nai, salthama sal wo khe chung no bung sosa nai, bini buskang wo chung thang tongmai yag nai. Adi ro chung mai ou, salnoima tong khe hing nai. Salnoima tong khe bung chung no mthang saphi nai. Salnoima ni yakgu khe mthangmo ni kautma. Abo le kma sing khe, salnoi khe bosi 700 ni kautma se. Salthama sal wo se chung no mthang sa nai hing ou. Abo khe Jisu Khristo ni bosi 1000ma sal se. Abo ro chung sima le kma, Jisu Khristo bung thoipaimo ni yakgu wo bosi 7000 yakgu wo se, bosi 3000ma hingmo khe, abo khe Jisu Khristo ni bosi 1000ma song ha. Abo phuh se joto suh bo smai kchamo khathoinai rao le brao thangsamo ni jora ong nai. Bo ni kautma no ro samo ni thai. Are mi chung juda ongma chung nuh ou, rapture phuh somoi khe joto suh smai kta ni khathoinai rao brao se skang bahcha nai. Thoi thanngnai rao brao skang bahcha nai. Akhe Jisu Khristo dophinima phai phuh ni somoi khe smai kchamo joto suh thoi thanngnai rao brao thangsa nai se. Abo khe chung nuh ou, rapture phuh ni somoi le, Jisu Khristo chumui jora se bung phaikhlai nai. Chumui jora se bung phaikhlai nai, bung bro purthimbi yo bung phai ya. Bo se bung dophinima phai phuh le, bung ha wo bung phaikhlai nai se. Armagedon hingma zaga wo bung ron khe ni bung phai nai se. Bo mthaima rao se chung juda ongma chung. Abo khe chung nuh ou, rapture ong thanng phuh le, Jisu Khristo chumui jora se joto suh khathoinai rao bai khe ye bung tongsimailai nai, bung malai nai. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, joto suh khathoinai rao bai khe bung chumui yo se, bung chumui jora bung phaikhlai nai. Akhe joto suh khathoinai no muphri ksa bai khe rapture khe bung tnang ye se, chumui yo se malai nai. Bo se bung dophinima phai phuh le, Olive hathái, aro se bung phaikhlai ye, joto suh khathoinai rao bai khe bung malai nai. Chung Bible kau tang khe chung pore na. Zakharia bsong 14 ni tang 4. Abo sal wo le bung salka bai Jerusalem ni buskang wo tongnaima Olive hathái sahka wo se kasam jara ye bahcha nai sei. Adi ro chung kma mai, boro, Jerusalem salka tongnaima keha Olive hathái tong ou, Jerusalem salka kouh bai khe. Aro se bung kasam jara ká ye bung bahcha phai nai. Abo le bung dophinai phai phuh ni somoi se. Adi ro chung sima, Jisu Khristo bung sorgo thanng phuh pho, bo Olive hathái ni ching yo no bung sorgo thanng ou. Akhe bung second coming bung dauphi ma phai phuh pho, abo zaga wo no Jisu Khristo le phai nai se, abo ni kautma se. Abo no chung pore khe chung srai khe mai ha, Olive hathái sahka wo se bung kasam jara ka ye bung bahcha phai nai se. Yar mi chung sima, bo mthaima rao se chung juda ongma chung ou, rapture ni phuh somoi le bung chumui yo se khathoi bung malai nai. Bo se bung dauphi ma bung phai phuh le, Olive hathái yo se khathoinai bai khe bung malai nai. Abo khe chung nuh ou, rapture ong thanngmo ni somoi le, joto suh khathoinai rao no Jisu Khristo khe sorgo tong nai se. Akhe bung dauphi ma phai phuh le, joto suh khathoinai rao no bung uchih tuikhlai tuibimo jora souh nai se. Tma mi sing khe bung bai pal gbangma brouh rao se, joto suh smai kta ni khathoi rapture khe tongnai rao no uchih brao bai pal se Jisu Khristo bung dauphi ma phai phuh le phai nai se. Chung Bible pore khe chung srai khe chung nuh ou. Abo khe chung nuh ou, rapture ong thanng phuh le, joto suh khathoinai rao le, brao le glorify body, chumari bsaoh khe brao le slái thanng nai se. Akhe chung sima, Jisu Khristo bung dauphi ma bung phai phuh le, joto suh khathoinai rao ni, brao ni bsaoh slái ye thanng ya. Brao ni bsaoh bsaoh bahaing ba bahaing khe se, brao Jisu Khristo ni bosi saisa ma sal wo hahsoing nai se. Bo mthaima rao se chung juda ongma chung nuh ou. Abo khe chung nuh ou, rapture ong thanng phuh le, bung bichar khe ya. Akhe purthimbi yo rapture pai thanngmo yag le, hamyama pap samung batha kbau nai se. Bo se chung sima, bung dauphi ma Jisu Khristo bung phai phuh le, bung bichar khe nai se. Jehosaphat ma harong wo joto brouh no bung bichar khe nai se. Bera bai toi no bung spaoh nai se. Akhe mangthoh phi ya, righteousness establish khe nai se. Tongmul gboima, tongmul thihma no bung snam ye tuisa snam khe nai se. Bo mthaima rao se chung juda ongma chung. Abo pai khe chung sima, rapture ong thanng phuh le, abo ni yakgu le great tribulation period souh khe nai se. Tei sa dei, bosi snima Antichrist ha tuimo, Soitan ha tuimo ni jora ong nai se. Akhe chung si ou, Jisu Khristo bung dauphi ma phai phuh le, abo no bung mchemmo ni jora, abo great tribulation period no bung mchemmo ni jora se nai. Abo no bung buphaimo ni jora se nai. Abo khe chung sima, rapture ong thanng phuh le, Soitan no phiouhmo ni jora se nai se. Soitan no free khemo ni jora se, tma mi sing khe bini bosi snima bosi, bung ro purthimbi bung ha tui nai se. Bo se chung nuh ou, Jisu Khristo bung dauphi ma phai phuh le, Soitan no khamo ni jora se nai se, chohmo ni jora se nai se. Hakhor skokreima wo Soitan no chohmo ni jora se nai se. Bo mthaima rao se chung juda ongma rao tong ou. Akhe chung sima, rapture ong thanng phuh le, arphuh ni somoi le Antichrist ha tui nai se. Antichrist bosi sni bung ha tui nai se. Antichrist abo se reveal ong nai, abo se bung baihkhouh nai. Antichrist bahcha nai, rapture pai thanng ya bo se. Bo se, Jisu Khristo dauphi ma phai phuh khe, abo Antichrist no mchemmo ni jora se nai. Bo mthaima rao se juda ongma. Abo pai khe chung sima, rapture le, rapture ongmo ni mari rao chung Bible wo chung nuh ya. Signs chung nuh ya. Bo se, Jisu Khristo dauphi ma phai phuh le, bini mari, bo dauphi ma phaima ni mari Bible wo gbangma sisouhmo rao chung nuh ou. Gbangma mari tong ou. Bo se rapture le mari chung nuh ya. Bodei bodei khe arphuh se rapture ong nai hing ye Bible wo sasouhma tong ou. Bo mthaima rao se chung juda ongma le chung nuh ou. Yar mi chung sima le kma nai di, rapture ongma le mari sasouhmo rao kroi. Tma mi sing khe bung sihkhao dei khe bung phai nai se. Rapture somoi le sihkhao dei khe phai nai se, abo no chung sima le kma nai di, chung khathoinai rao. Chung Christian ong ye chung khathoi tongnai rao le chung rapture no chung naisao tong se. Second coming ya. Tma mi rapture se skang ongnai ba panda wo. Yar mi chung le kma khe nai, chung le phola wo chung le zai ong tongma se. Thu ya ye, chini khaphang wo chung le kthar khe ye, Jisu Khristo bung chumui ni jora bung phaikhlaimo ma. Rapture, muphri ksa bai khe ye bung tuinang thanngmo jora. Abo no chung le naisao tongnai rao se. Abo no chung khathoinai rao le phola wo chung zai onglai na. Jisu Khristo phaimo wo chung siri ang thanng ou. Chini panda chung sihkhao khe khe nai ya. Jisu Khristo bung rapture khe phai phuh somoi yo, chini panda chung sihkhao khe nai ya. Phola wo chung zai khe lai tongma se. Bo le kautang keha sa se, ang bo kautma no mthoh nai ha. Phai di, chini bsaoh ni bai, phola ni bai chayama tongmo rao no su ye khuilai si na, akhe Isor no krimo bai tong ye kthar ongsouhlai si na. Ro chung kma mai, phai di hing ou. Chini bsaoh bai akhe phola bai chini chayama tongmo no chung su ye khuilai na. Yami chung sima no khnalai di, chini bsaoh ni saingmungma rao, hamyama rao, joto suh choungmung hamyama rao, chini phola pho, akhe bahai mthoi yo pho, abo joto hamyama rao no chung su ye khe nai se. Himba chung ro kma mai tei kang sing khe, Isor no krimo bai khe se chung kthar ongsouhlai si na. Are chung Kchusoyang Isor no chung kri na. Kchusoyang Isor no krimo le singrungma ni yarung se. Mami sing khe, je brouh Kchusoyang Isor no krinai le, bini kau ni khe tongnai se na. Kchusoyang Isor ni kau ni tong ha sing khe, Bible ni kauthai dei khe tong ha sing khe, singrungma no bung le mai nai. Mami, Isor ni kauthai se singrungma. Yami chung sima kma, chung spiritual wo chung le zai ong nai na. Chini chayama tongmo rao no phola wo pho, akhe bahai mthoi yo pho, abo joto no chung no su ye khe nai se. Akhe Kchusoyang Isor no chung krimo bai khe chung kthar ong ruh ruh khe chung ong nai na. Bodei khe tong ha sing khe se, chini brouh panda wo Jisu Khristo sihkhao dei khe phaimo ong ya. Ami khakchang ha, tini nrao bchinai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chami tong khe Isor chung no srabo kta khe. Khakchang ha.